Langtha Don Mali atum ilitum West Karbi Anglong Jengkha Pen Kiruni Kacileng atowar tomon ke the ajok thingpi aro kelok dokan la pen towar pinang an akasiksak dolo Don Mali atum. Karen anta heno lablo Don Mali atum langtha jo. Labang so video ke ceng pen kijut nang langdun iktha don atum. Ari đừng có Ari hay có Ari à? Nili hojai damji pusi hem penang balo don atum asap so okam do chat lasi nili tala dak heglong lok pen masih nili channel long nang tum handana paklang ik phetlo lasi korbi ang long arat kedo an atum tala nili channel lang pen dong sinang tum subscribe kelang pro tang ten nang tum nili phanang subscribe ik back thala pen lak nang ik back thala pen nili phanang sapudun ik perkat korbi ang long arat kedo an atum ta deho. Con đang lên thì La non ke bang ke di pugari lo de don atum yo. Bada ke fere me melo don atum yo lang iktha. Tovar में भी है चले है यहाँ पे बार Langtha don atum yo fere me towara kungsi thengpi thepo krep tanli lo jo. Latalo don atum yo thengpi thepo arosi towara kung nang plot tanlo lasi korbi anglong arat kedo an tumanta ilihin pen than pachini thulo lasi ilitum korbi akhedo an tumta thengpi thepo arum along ilitum hem rit chukim ke detsi akime jongsi ilitum thengpi thepo arum hem rit chukim plotangte lam non ilitum ke theklong ason ilitum ahem arit along nang puri lok plotangte ilitum akasiksak dukok tahai Don Mali atum.